Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'da. Sebelum kajian kitab Al-Muqtatafat ka'dinto èkabidhi, ngèrèng Fatihah dhimèn ka sadhâjâ muassis Nahdlatul Ulama, jhughân sadhâjâ muassis, khususèpon MWC Pragaan, MWCNU Pragaan, Syekh Suriyah atau Tanfidiyah. Bân khusus dâ' ka muallif kitab Al-Muqtatafat èngghi ka'dinto Kiai Murzuki Mustafa. Lan moghâ kaulâ bân panjhennengngan kèngèng barokahna. Bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana billahi wa bi ulumihi wa amadana bi asrarihi wa bikum, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Masuk. An Abi Waqid Al-Harits. An Abi Waqidin Al-Harits ibni Aufin. Dari Abi Waqid Al-Harits bin Auf radhiyallahu, moghâ-moghâ ridha Allah, sallallahu anhu, dâ' ka Waqid, Abi Waqid Al-Harits bin Auf, anna Rasulullah, songghuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bainama ka'dinto è dâlem bâkto huwa dhinèng ka'dissa' Rasul, jalisun ka'dinto aghi-lèngghi fil masjid, neng è masjid, Masjidin Nabawi. Wan nasu, hal dhinèng manossa, ma'ahu, orèng-orèng, ma'ahu ka'dinto asareng Rasul. Id onèng-onèng aqbala ngadhep isnani pasèra dua orèng, ila Rasulillah, dâ' ka Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi è bâkto Rasul ka'dinto aghi-lèngghi neng masjid sareng para sahabat sè laèn, tiba-tiba bâdâ dua orèng ngadhep dâ' ka Nabi, ajabis. Wa dhahaba wahidun, bân palèman pasèra sèttong orèng. Berarti bisa tello', sè dua sè ngadhep. Kasorang nèka bubar, bâli'. Fawafaqa, fawaqafa, maka neng-enneng pasèra isnani ala Rasulillah, atas Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fa amma ahaduhuma, fa amma ahaduhuma, maka anapun dhinèng sala sèttongnga kaduwâna isnani. Fara'a, maka ka'dinto nengalè pasèra ahaduhuma furjatan, dâ' ka leggângan, fil hilqati atau fil halaqati, è dâlem kompolan, bundaran. Manabi proses pembelajaran lambâ' ka'dinto model menggunakan halaqah. Di halaqah nèka berarti bundaran. Jadi peserta didik atau murid ka'dinto biasa ngelempo'en guru. Di para sahabat ngelempo'en Gusti Kanjeng Nabi dalam bentuk bundaran. Nah, maka dua orèng sè ngadhep dâ' ka Nabi ka'dinto pas ngenneng sèttèna Gusti Kanjeng Nabi, ngolatè sèttong lowong, lowongan neng è bundaran ghânèka, neng è pol-kompolan ka'dinto. Fajalasa, maka alèngghi ahaduhuma, pasèra ahaduhuma, fihima, è dâlem, fiha, è dâlem halaqah, fiha, è dâlem furjah. Wa ammal akharu, bân anapun dhinèng sè laèn, fajalasa, maka alèngghi pasèra akhar khalfahum, è burina nas. Karena sala sèttong sè kaduwâ nèka nemmo lowongan, maso' ka lowongan kompolna orèng sè ngalèlèngè Gusti Kanjeng Nabi ghânèka. Sè laèn kasoranga ta' mangghi lowongan, akhèrra pas lèngghi neng è budi. Wa ammas tsalitsu, maka anapun dhinèng orèng sè nomer tello', èngghi kan tello' orèng, èngghi kaduwâna ngadhep langsung dâ' ka Kol-kompolan Nabi sareng para sahabat, kasorèng ondur. Wa amma tsalisu, maka dhinèng orèng sè nomer tello', fa adbara, maka mongkorèn pasèra tsalis. Maksudnya èngghi insorofa, dhahiban hale palèman pasèra tsalis. Falamma faragha, maka saamponna rampong pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala, maka adhâbu pasèra Rasul, "Ala ukhbirukum anin nafaris salasati?" Ala enga'-enga'a, ukhbiru bhâkal nyarèta'aghi kum, pasèra sèngko' kum dâ' ka kabbhi. Ukhbiru bhâkal nyarèta'aghi bhâdhân kaulâ kum dâ' ka sampèyan kabbhi anin nafaris salasati, dâri tello' orèng kassa'. Samponna majlis ka'dinto sè èdâtengngè tello' orèng kaduwâna maso' aghâbung ka majlis kasorèngnga palèman. Majlis ka'dinto ampon lessay, majlis pembelajaran untuk pekajian keilmuan di masa Nabi nèka ampon lastarè. Maka Nabi, maka sadhâjâna palèman kecuali beberapa sahabat. Sahabat kemudian yang ada di situ, ka'dinto sareng Nabi, ghi' bi' Nabi pas èjellassaghi tentang tello' orèng ghellâ' sè kaduwâna noro' majlis Nabi bân sahabat kasorèngnga palèman. Amma ahaduhum, dhinèng sala sèttongnga mereka salasa. Fa awa ilallahi, maka nojjhu pasèra ahad, ilallahi, dâ' ka Allah. Fa awa, maka ngadhep otabâ nojjhu pasèra hu dâ' ka ahad, Allahu pasèra Allah. Dhâddhi, misalla bâdâ kompolan kajian keilmuan otabâ dzikir, kaulâ bân panjhennengngan tapangghi dâri hadis ka'dinto èngghi. Karna dâri sakèng rajâna kaotama'anna pol-kompolan dzikir bân majelis ilmu ka'dinto, maka mesthèna èngghi kodhu ngèrèng, kodhu ngèrèng. Nyonto duwâ' orèng sè sala sèttong ka'dinto maghi lowongan kompolna orèng majelis Nabi pas maso', sèttongnga neng budi, tapangghi. Jhâ' noro' sè nomer tello'. Nah, sala sèttong dâri sè katello' nèka berarti maso' ka dâlem, mangghi'in lowongan maso' ka dâlem ngèrèng majelis Ghustè Kanjeng Nabi. Wa ammal akharu, dhâddhi fa awahu Allahu ka'dinto berarti maksudnya Allah nèka ngadhep dâ' ka orèng ghânèka kalabân cara aparèng ghânjhârân. Ghânjhârân dâri kaghâtè'anna abâ'na ngèrèng majelis Ghustè Kanjeng Nabi. Wa ammal akharu, maka anapon dhinèng, bân anapon dhinèng sè laèn, fastahya, maka todus. Pasèra al-akhar fastahya, maka todus jhughân Allahu, pasèra Allah, minhu, dâri akhar. Dhâddhi, sè neng è budi, karna ta' mangghi lowongan kan, pas noro' è budi. Ghi karna tellat, pas neng è budi. Ghi ngèrèng neng è budi. Amon sè mo todus, mon ompamana pas maso' kaadâ', sèngghâna Allah jhughân todus. Tapè orèng ka'dinto ghi' bitong ollè ghânjhârân, ngèsaran hadis ka'dinto. Wa ammal akharu, maka bân anapon dhinèng sè laèn èngghi sè as-salis, fa a'rada, maka apa, maka mèngo pasèra akhar. Fa a'rada, maka mèngo Allahu pasèra Allah anhu dâri akhar. Dhâddhi sè koca' mèngo dâri akhar nèka berarti Allah mèngo nèka berarti dhâbuna Ibnu Abdil Bar, a'radallahu, a'rada an amalil birri fa a'radallahu ats-tsawaba. Wa yaj'alu an yakuna al-mu'rid anhu man fi qalbihi nifaqun wa maradun. Dhâddhi orèng sè nomer tello' sè ghellâ' tapangghi bân pol-kompolan kajian keilmuan otabâ dzikir, pas palèman ta' ngèrèng ka'dinto berarti dhâbuna Ibnu Abdul Bar berarti maksodda Allah mèngo dâri orèng ka'dinto berarti burung sè èparèngana ghânjhârân bi' Allah. Bân dhâbuna Ibnu Abdil Bar, mungkin bhâi orèng sè ta' endâ' ka pol-kompolan ghânèka, "Man kana fi qalbihi maradun au nifaqun." Bâdâ kamunafikan. Bâdâ sifat nifak, bâdâ sifat munafik è dâlem, ponapa? È dâlem abâ' dhibi', è dâlem jiwanya, ta' senneng, nah, ka kompol-kompolan, ka majelis pengajian, ta' senneng ka majelis dzikir, ta' senneng. Ya, akhirnya ketika pas tapangghi bân ghânèka palèman. Dhâddhi ongghuna nèka, napa èngghi dhâddhi pokolan dâ' ghulâ bân panjhennengngan, manabi ghulâ bân panjhennengngan è bâktona bâdâ majelis dzikir, pas ta' senneng. È bâktona bâdâ majelis kajian keilmuan otabâ pengajian, nèka pas ta' senneng. Mon ghun ta' senneng pas palèman, rèken ghâllu ghi' dimungkinkan, dâlem atèna ghun andi' panyakèt, panyakèt munafik otabâ panyakèt-panyakèt sè ta' senneng ka kabhâghusân. Ta' bâ-tamba. Sè sossa mon ompamana sala ta' senneng ghi' ca'-ngoca'. Ma' ta' ngèrèng pangajiân, sampèyan. Wah, mala ko ngèrèng pangajiân, malolo bânnya' pangajiân nèko. Makè padâ ta' èlakonè. Otabâ kadhâng ma' ta' ngèrèng pangajiân, sampèyan. Oh, bânnya' pangajiân. Ah, napa jhâ' rèng ghun sè bâdâ eppa' intina sèttong, kènè sè bhâghus lakonè, sè jhubâ' jhâ' lakonè, ko. Jhâ' rèng bânnè urusan intina nèka, ghân alèngghina ka majelis pangajiân, ngèrèng majelis pangajiân nèka bel-lubel pertama ngèrèng lalampa Ghustè Kanjeng Nabi, sè nomor dua èngghi awahullahu, maka Allah bhâkal ngadhep dâ' ka orèng ka'dinto, tantona kalabân cara aparèng rahmat, aparèng ghânjhârân. Pola-pola jhughân bisa matekka sadhâjâ hajat sè èkasokanè. Nah, ka'dinto dâri isyarat hadis ka'dinto. Dhâddhi fihi dalilun ala istihbabi, apa napa, ad-dukhul wal wuquf fi majlisi dzikri. Sunnahnya neng-enneng alèngghi neng majelis dzikir. Wa lahu sawabun, dhâddhi bânnya', wa sawabun katsirun, bânnya' ghânjhârân sè kaollè. Karena ghâmpang kabellasânna Allah nèka èkaètaghi kalabân hadis sè sabellunna, majtama'a atau la yaq'udu qaumun yadhkurunallaha azza wa jalla illa haffathumul malaikah wa ghasyiyathumur rahmah. Dhâddhi, mon bâdâ sèttong orèng otabâ sakalompo' apol-kompol kaangghuy adzikir, entah adzikir otabâ kajian keilmuan sè bisa nyebbhâbbhâghi enga' dâ' ka ajunanèpon Allah, maka haffathumul malaikah, dhâbuna Nabi, bhâkal èkalompo'è bi' malaèkat, bhâkal èdampingi bi' malaèkat kalabân sayap-sayap, bân bhâkal ètoronè, èojhânè rahmat dâri Allah, èpossa'è kalabân rahmat. Rahmat Allah nèka panentu maso'na ghulâ bân panjhennengngan dâ' ka sowarghâ. Bânnè polana abhâjâng, bânnè polana apasa sè ca'èpon dhân ghulâ, dhâbuna Nabi, "La yudkhilu amalu ahadikumul jannah." Ta' bhâkal mamaso' amal kalakowan ghulâ bân panjhennengngan ka sowarghâ. Tidak ada yang bisa menjamin. Sahabat pas mator dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, "Wala anta ya Rasulullah, wala ana." Dina engko' kèya, dhâbuna Nabi, amal kalakowanna dhân ghulâ kèya ta' bisa jamin dhân ghulâ maso' sowarghâ kèya. "Wala ana," dhâbuna Nabi, "illa ayyataghammadaniyallahu birahmatihi," angèng kajhâbhâ Allah nèka aparèng kabellasân otabâ rahmat, noronè rahmat, aparèng rahmat dâ' ka dhân kaulâ. Mangkana rahmat Allah nèka sè bhâkal mamaso' ghulâ bân panjhennengngan dâ' ka sowarghâ. Rahmat Allah bisa èkaollè dâri ka'dimma? Karena ghulâ bân panjhennengngan semma' dâ' ka kabhâghusân otabâ ngalakonè kabhâghusân. "Inna rahmati qaribun minal muhsinin." Kabellasânna sèngko' semma' dâ' ka orèng-orèng sè alako bhâghus. Nah, nè. Muttafaqun alaih. Ka'dinto hadis muttafaq alaih. Ponapa èngghi? Sahih. Sahih, hadis riwayat Bukhari Muslim. An Abi Sa'id Al-Khudri, dâri sahabat Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu, moghâ-moghâ ridha Allah, pasèra Allah, anhu, dâ' ka Abi Sa'id Al-Khudri, qala, dhâbu pasèra Abi Sa'id Al-Khudri. Kharaja Muawiyatu, kharaja, keluar, mijil Muawiyatu, pasèra sahabat Muawiyah bin Abi Sufyan radhiyallahu, moghâ-moghâ ridha Allah, pasèra Allah, anhu, dâ' ka Muawiyah, ala halaqatin fil masjidi, atas sèttong kompolan fil masjidi, neng è masjid. Mancan rèng kanto kan sarwa, kompolan, koloman, dhâddhi halaqah nèka. Mon can rèng ahli pendidikan nèka berarti termasuk pembelajaran. Pembelajaran atau taklim yang dilakukan oleh Nabi, karena lambâ' modelnya bâdâ model halaqah. Nah, bâdâ model sorogan, bâdâ model bendongan, halaqah model sorogan, bendongan nèka Nabi sè madhâbu, sahabat mèrengngaghi. Nèka bendongan ca'èpon orèng Jhâbâ, model pondhuk kèyaè sè molang, sè salaèn santrè nètènè bân mèrengngaghi. Nèka model la. Dhâddhi Sayyidina Muawiyah ka'dinto berarti keluar dâri dâlemma, maso' dâ' ka halaqah sè bâdâ è masjid, pol-kompolan è masjid. Faqala, maka mator pasèra Muawiyah bin Abi Sufyan. Napa sè èpatorraghi? "Ma ajlasakum?" Dhinèng ponapa ajlasa ka'dinto bisa malèngghi? Ponapa magum dâ' ka sampèyan kakabbhi? Nèka biyasa èdhâbuwâghi Kè Muslim nèka mon pangajiân. Di bâktona pangajiân pol-kompolan Maulid Nabi nèka. Bân sèttong hadis nèka. Dhâbuna Muawiyah bin Abi Sufyan bâdâ sahabat pol-kompol, wah, Muawiyah kalowar ka'dinto, wah, mator. "Napa sè bisa aghâbây ka sampèyan nèng ma' bisa pol-kompol è ka'anto? Ma' bisa ghi-lèngghi è ka'anto?" Qalu, ajâwâb pasèra sahabat, "Jalasna, lèngghi bhâdhân kaulâ, nadzkuru, halè nyebbhut, halè nyebbhut, halè adzikir bhâdhân kaulâ Allah Ta'ala, dâ' ka Allah Ta'ala." Dan kaulâ Muawiyah, Sayyidina Muawiyah ghi-lèngghi ka'dinto, kaangghuy akhir-fikir dâ' ka ajunanèpon Allah. Enga' dâ' ka ajunanèpon Allah. Bânnè parlo laèn bânnè. Qala, mator pasèra Muawiyah, "Allahi ma ajlasakum illa dzaka." Demi Allah. "Ma ajlasakum," ta' malèngghi kum dâ' ka sampèyan kakabbhi illa dzaka angèng ponapa ka'dissa'. Ongghuwân, dhâbuna Muawiyah. Empèyan nèka lèngghi kèng ghun karna terro adzikir napa terro laèn? Bhunten, dhân kaulâ ongghuwân kaangghuy adzikir. Qalu, ajâwâb pasèra sahabat, "Ma ajlasna," ta' malèngghi dâ' ka bhâdhân kaulâ, illa dzaka angèng ka'dissa' na, dzikrullah. Dhâddhi, dhân kaulâ aghi-lèngghi ka'dinto sadhâjâna nèka, tadâ' tojjhuwân laèn, Sayyidina Muawiyah angèng kaangghuy adzikir dâ' ka ajunanèpon Allah. Qala, dhâbu pasèra Muawiyah, "Ama inni lam astahlifkum, lam astahlifkum tuhmatan lakum, amma inni saongghuna. Amma anapon inni saongghuna bhâdhân kaulâ lam astahlif. Ka'dinto ta' nyoprè sompa, ta' mènta sompa bhâdhân kaulâ kum dâ' ka sampèyan tuhmatan karna jhubâ' panyangka. Lakum dâ' ka sampèyan kakabbhi. Wa ma kana ahadun bimanzilati min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam aqalla hadisan minni wa ma kana bân tadâ' ahadun pasèra sèttong orèng bimanzilati, sè bâdâ neng è kennengnganna bhâdhân kaulâ min Rasulillahi, dâri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, aqalla ka'dinto langkong sakonè' hadisan, hadis minni dâri bhâdhân kaulâ. Inna Rasulullah, saongghuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kharaja ka'dinto mèjhil pasèra Rasul ala halqatin atas, ala halaqatin atas sèttong kompolan min ashabi dâri sahabat-sahabat Rasul. Faqala, maka marèksanè para Rasul, "Ma ajlasakum," dhinèng ponapa ajlasa ka'dinto malèngghi ponapa ma kum dâ' ka sampèyan kakabbhi? Qalu, ajâwâb pasèra sahabat, "Jalasna, lèngghi bhâdhân kaulâ kakabbhi. Sadhâjâ, jalasna, lèngghi bhâdhân kaulâ sadhâjâ, nadzkuru, halè nyebbhut, halè nyebbhut, nyebbhut bhâdhân kaulâ Allah, dâ' ka Allah." Dhâddhi hadis nèka jhughân samè pernah èdhâbuwâghi bi' Nabi. Nabi pernah dhâbuna Sayyidina Muawiyah rèkan ghâllu, lèngghi pangghi, tapangghi bân kompolan neng kompolan sahabat pas marèksanè Nabi, "Napa sè bisa makompol sampèyan kakabbhi neng ka'dinto?" "Abdhina Rasul," dhâbuna sahabat, "alèngghi neng ka'dinto sadhâjâ karna adzikir dâ' ka ajunanèpon Allah. Wa nahmaduhu, bân mojhi abdhina sadhâjâ hu dâ' ka Allah, ala ma, atas bhârâng hada sè ampon aparèng pètodhu. Apa, hada sè ampon noduwâghi pasèra Allah na dâ' ka bhâdhân kaulâ lil Islami kaangghuy maso' aghâma Islam. Bân kaulâ adzikir dâ' ka Allah bân mojhi dâ' ka Allah atas sadhâjâ, atas pètodhuna Allah sè bisa abhâkta, abhâkta bân adhâddhiyâghi abdhina sadhâjâ ka'dinto bisa maso' Islam, Rasul. Dhâddhi tadâ' laèn tojjhuwânna abdhina ka'dinto adzikir ka Allah bân apol-kompol neng ka'dinto kaangghuy asokkor dâ' ka ajunanèpon Allah, sakalangkong dâ' ka Allah karna abdhina sadhâjâ ampon èpamaso' Islam. Karna mon ta' kèng pamaso' Islam, kaulâ bân panjhennengngan nèka alakona apa bhâi nèka ta' bisa, kan? Bahkan sampè' ca'èpon dhân kaulâ, orèng sè palèng berjasa aghâbây listrik lambâ' sè èkoca' Thomas Alva Edison sampè' mangkèn kan cè' aghunana listrik ka pasèra bhâi, sè alako bhâghus, sè alako jhubâ'. Cè' aghunana, tapè karna ta' èmodalin kalabân dua kalimat syahadat otabâ maso' Islam, maka tadâ' ghunana. Dhâddhi, kaulâ bân panjhennengngan pamaso' Islam nèka berarti ghi termasuk nikmat sè palèng rajâ. Nah, sementara Islam nèka mètorot dhân kaulâ sadhâjâ èngghi aghâma sè bhendher. Bânnè palèng bhendher. Mon ghi' ngoca' aghâma sè palèng bhendher, berarti bâdâ aghâma laèn sè bhendher. Kèng ta' palèng. Mon aghâma Islam nèka aghâma bhendher, sè laèn berarti èangghep sala mètorot Islam. Sala. Tapè Allah ta' madhâbu aghâma Islam aghâma bhendher, bhunten. Allah ta' ngajhârin anilai aghâma Islam aghâma bhendher, bânnè. Sè èajhârin Allah nèka, sè èbulângaghi Allah è dâlem Al-Qur'an nèka, "Innad dina indallah al-Islam." Aghâma sè èkatarèma bi' Allah ya Islam. Bânnè sè bhendher ta' bhendher, karna mon ta' bhendher, mon bâdâ bhendher nèka sè laèn pas ta' bhendher, mè' tako' tersinggung bahasa panèka. Dhâddhi Allah mèlè bahasa sè langkong alos, aghâma sè ètarèma bi' Allah ghi Islam. "Wa may yabtaghi ghairal Islami dinan falan yuqbala minh." Nah, nèng orèng sè nyarè aghâma selain aghâma Islam, maka ta' bhâkal ètarèma bi' Allah nèka. Bânnè urusan bhendher ta' bhendher. Dhâddhi mon pas bahasa agama Islam adalah agama yang benar, selain salah berarti rèkong gini. Kok kita ta' tarèma ghuru, siapa ngerasa salah? Sè di luar Islam apa ngerasa ta' tarèma. Mangkana Allah nèka teng-ateng astètè. Bân palèng bijak è dâlem milih lafaz dalam dhâbuna dalam Al-Qur'an. "Wa may yabtaghi ghairal Islami dinan falan yuqbala minh." Dhâddhi, dhân kaulâ panjhennengngan nèka èpamaso' Islam nèka kodhu asokkor, karna Islam nèka dhâsar sèttong-sèttongnga sè bisa menyelamet bân ngarghâi napa kalakowan-kalakowan bhâghus sè èlakonè kaulâ bân panjhennengngan. Mon ompamana tadâ' legalitas Islam, tadâ' sertifikat Islam, maka kaulâ bân panjhennengngan sanaosa alako bhâghus, belum tentu. Ya jelas, mètorot aghâma Islam, syariat Islam ta' kèra ètarèma. Nah, misal Allah dhâggi' kasokan laèn, ghi' Allah sè onèng. Kèng mètorot aghâma Islam ta' kèra ètarèma. Nah, "Wa manna bihi alaina," wa manna bân aparèng anugerah, bân aparèng bhâsana Allah bihi kalabân Islam alaina, dâ' ka bâdân kaulâ. Dhâddhi, dhân kaulâ sokkor, aghi-lèngghi ka'dinto karna adhikkèr dâ' ka ajunanèpon Allah, sabâb dhân kaulâ sakalangkong Allah mamaso' dhân kaulâ kaangghuy Islam, maso' Islam. Bân aparèng, aberri' paparèng Islam dâ' ka dhân kaulâ, èngghi Nabi termasuk. Mon penceramah ghuru kan, "Wa manna alaina, wa manna bihi alaina," berarti ghi termasuk Nabi Muhammad nèka termasuk paparèng. Gara-gara sabâb Nabi Muhammad nèka Islam èpatoron bi' Allah. Apakah misalla selain Nabi Muhammad, mon umpama Nabi Muhammad tadâ' nèka ta' èpatoron Islam? Bisa jhughâ ta' èpatoron, bisa èpatoron karna Allah ngaghungè sifat jaiz fi'lu kulli mumkinin au tarkuhu. Allah bisa ngalakonè napa sè kongang bân ta' ngalakonè. Tapè karna kapotosanna ampon Allah nèka ngotos Nabi Muhammad bân noronnaghi Islam kalabân sabâb beliau, maka gara-gara bâdâna Nabi Muhammad kaulâ bân panjhennengngan bisa onèng ka Islam bân maso' Islam. Qala, Allahi, qala mator pasèra Nabi, Allahi. Allahi, ponapa, demi Allah, ma' jelas ta' mamaso' kum dâ' ka sampèyan kakabbhi illa dzaka, angèng ponapa ka'dissa'. Ongghuwân. Sè matoju' kaulâ bân sampèyan, sè malèngghi kaulâ bân sampèyan è kanto adhikkèr dâ' ka Allah, tadâ' laèn, kèng karna kaulâ bân panjhennengngan nèka bân sampèyan nèka sokkorra. Otabâ sakalangkong dâ' ka Allah karna maso' Islam. Qalu, ajâwâb pasèra sahabat, "Wallahi, demi Allah, ma jelasna. Ma jelassa ta' malèngghina dâ' ka bâdân kaulâ illa dzaka, angèng ponapa ka'dissa'. Al-manna alaina bil Islam." Atau hadana bil Islam. Qala, adhâbu pasèra Rasulullah, "Amma inni lam astahlifkum tuhmatan lakum, amma inni, anapon saongghuna bâdân kaulâ lam astahlif, ta' nyoprè sompa bâdân kaulâ kum dâ' ka sampèyan kakabbhi. Tuhmatan, karna prasangka jhubâ', lakum, kaangghuy sampèyan kakabbhi, otabâ dâ' ka sampèyan kakabbhi. Walakinnahu, bân tatapèna, walakinnahu, bân tatapèna kalakowan otabâ sya'an ata ka'dinto ampon dâteng nè dâ' ka bâdân kaulâ Jibril, pasèra malaèkat Jibril. Fa akhbara, maka nyarèta'aghi pasèra Jibril nè dâ' ka bâdân kaulâ annallaha, dâ' ka saongghuna Allah. Yubahi, ka'dinto bangga-banggaan pasèra Allah bikum kalabân sabâb sampèyan kakabbhi al-malaikah. Yubahi, ka'dinto bangga-banggaan pasèra Allah, berbangga-bangga pasèra Allah bikum kalabân sampèyan kakabbhi al-malaikat, dâ' ka malaèkat. Dhân kaulâ ongghuna atanya kaangghuy sompa nèka bânnè kèng dhân kaulâ ta' parcajâ. Allahi ma ajlasakum illa dzaka. Ongghuwân, sompa jhâ' sakèng nang Madhurâ. Sompa sampèyan, ongghu-nongghu sampèyan nèngghi kanto tadâ' laèn tojjhuna angèng kasokalangkong dâ' ka Allah. Èngghi, demi Allah, dhân kaulâ alèngghi ka'dinto tadâ' laèn tojjhuna angèng kasokalangkong dâ' ka Allah. Adhikkèr dâ' ka Allah. Ya, akhirnya dhâbuna Nabi, karena mungkin keyakinan Nabi ongghuwân pon sabar ka'dinto, dhâbuna Nabi, "Ongghu engko' mènta sompa ka bâ'ân, bânnè kèng karna andi' prasangka jhubâ' engko' ka bâ'ân. Tapè Jibril ghellâ' dâteng ka sèngko', Bân nyarèta'aghi, ngabhârraghi dâ' ka sèngko' jhâ' Allah rè bangga dâ' ka bâ'na kabbhi. Allah rè bangga dâ' ka bâ'na kabbhi, èbangga-banggaaghi dâ' ka malaèkat sè laèn. Dhâddhi ka'dinto. Maksodna napa yubahi bikum nèka dhâbuna syarih? Allah nèka membangga-banggakan kita nèka pada malaikat, yuridullahu ayyudhhira fadlakum lahum. Allah nèka terro ngotampa'a kaotama'anna Allah sè èparèngaghi dâ' ka ghulâ bân panjhennengngan, lahum, dâ' ka malaikat. Karna ghulâ bân panjhennengngan mènangka ommat manossa, mon ompamana lebbi dominan, lebbi bânnya' bhâghussa, maka ghulâ bân panjhennengngan bisa lebbi bhâghus dâri malaikat. Mon ompamana lebbi bânnya' jhubâ'ân, berarti lebbi jhubâ' dâri sètan, dâri kèbân. Dhâbuna Allah dalam Al-Qur'an, "Wa laqad dzara'na li jahannama katsiran minal insi wal jin. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, wa lahum adanun la yasma'una biha. Ulaika kal an'ami bal hum adal." Demi engko' mamaso' dâ' ka bânnya' manossa bân jin. Manossa bân jin sè èpamaso' bi' engko' sè bânnya' jâ èpamaso' ka naraka jahannam, arapa polana? Lahum qulubun la yafqahuna biha. Andi' atè kèng ta' ngartè, ta' èangghuy. Andi' pèkkèran kèng ta' èangghuy. Èjhâ kabhâghusân nolak lako. Lako madâ andi' alasan. Wa lahum adanun la yasma'una biha, andi' kopèng ta' ngèdingngaghi. Bânnya' pangajiân, bânnya' ceramah, ngèngkon èangghep pangajiân bân penceramahan hiburan. Online tadâ' online-na, bâdâ online kèng ta' èangghuy, ta' èamallaghi. Wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, andi' mata ta' èpangabâs sè bhâghus sakalè. Dhâddhi, ulaika kal an'ami. Dhâddhi, orèng-orèng sè kadhi ka'dinto ta' ngangghuy mata, ta' ngangghuy kopèng, ta' ngangghuy atè kaangghuy bhâghus, maka orèng ka'dinto tettep è dâlem kajhubâ'ânna, lebbi jhubâ' bâri kèbân. Mon kèbân alako jhubâ' nèka karna ta' andi' akal, karna ta' andi' èlmo, ta' sakola, ta' mondhuk. Manossa jhubâ' nèka berarti adhâsar akal, adhâsar èlmo bahkan. Naudzubillah, summa naudzubillah, berarti lebbi jhubâ' dâri kèbân. Dan sebaliknya, mon manossa nèka bhâghus, maka manossa ka'dinto lebbi bhâghus daripada malaikat. Anapa malaikat nèka bhâghus? Karna bi' Allah ècèpta jhât bhâghus. Khalqun nuriyun. Laisat lahum khasaisu ar-rububiyyah wal uluhiyah. La ya'suna ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaikat nèka makhluk sè ècèpta dâri cahaya, sonar. Walaupun tadâ' sifat-sifat kapangèranan è dâlemma, tapè malaikat nèka la ya'suna ma amarahum, ta' pernah ingkar, ta' pernah melanggar napa sè èpakonnaghi. Wa yaf'aluna ma yu'marun, dan mengerjakan semua yang diperintahkan oleh Allah. Dhâddhi malaikat nèka bhâghus malolo, mon kapra soro sujud, asujud terros. Kapra soro adzikir, adzikir terros. Malaikat kan jadi ghâghâbây bhâghus. Sètan jadi ghâghâbây jhubâ'. Manossa dua-duanya bâdâ bhâghus, bâdâ jhubâ'ân. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Maka Allah kemudian memberikan kemampuan fujur, jhubâ'. Kemampuan wa taqwaha, kemampuan bhâghus. Dhâddhi manossa nèka bâdâ bhâghus, mestè bâdâ jhubâ'. Sèra bhâi manossa mestè bâdâ bhâghus, mestè bâdâ jhubâ'. Bâdâ sè pas bhâghus kakabbhi, tadâ' kecuali jhât èsapora bi' Allah, èraksa bi' Allah, kadhi Nabi Muhammad maksum. Sè laèn, tadâ'. Bahkan Nabi dhibi' adhâbu, "Kullu ibnu Adam khatta'un." Sadhâjâna manossa mestè andi' jhubâ'. Tapè sè ghus-bhâghus orèng sè jhubâ' ka dhâbuna Nabi, sè atobhât kèna. "Wa khairu khatta'in," sè ghus-bhâghus orèng sè kalèro sè jhubâ', ya sè atobhât dâ' ka ajunanèpon Allah. Mangkana, mon bâdâ manossa nèka berarti alako bhâghus, menggunakan èlmo bân pèkkèrra berarti lebbi bhâghus dâri malaèkat. Sebaliknya, mon bâdâ manossa nèka alako jhubâ', menggunakan akal pikirannya bân èlmona kaangghuy ngalakonè jhubâ', maka lebih jelek daripada setan. Bahkan lebih jelek daripada hewan. Bukan hanya sejelek hewan, lebih jelek daripada hewan. Dhâddhi, "Innallaha yubahi bikumul malaika." Nèka Allah membangga-banggakan kita yang senang hadir ke majelis zikir dan majelis ilmu kepada malaikat. Napa maksud membangga-banggakan? Allah ingin menampakkan kelebihannya manusia, keutamaanna manossa dâ' ka malaèkat. Karena memang Allah jhâ' ajhânjhi ampon. Di dalam surat Al-Baqarah kassa, Nabi ta' kalèro. Napa 29, 30, apa napa kan? "Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah." Ketika Pangèran kaulâ bân panjhennengngan nèka madhâbu dâ' ka malaèkat, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah," engko' bhâkal adhâddhiyâghi pemimpin neng muka bumi. Napa jawabnya malaikat? "Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfikud dima'a." Malaèkat pas mator ka Allah, "Ajunan ma' ghi' aghâbâyâ makhluk sè ghi' ghun aghâbâyâ pertumpahan darah bân alako karosakan neng muka bumi, padahal sè ècipta'aghi Allah nèka manossa." Ma' malaèkat pas tao, karena ternyata unsur manossa nèka padâ bân unsur makhluk sè èkaghâbây sebelum manossa. Ponapa? Jin kènè'. Ponapa polè? Kèbân-kèbân kènè'. Unsur ponapa? Ghi tana, apoy, aèng, bâdâ napsona. Kadhi ka'dinto, bâdâ atèna, bâdâ otekka. Kèbân kan samè kadhi ka'dinto. Èngghun karna manossa nèka bi' Allah ècipta'a ta' padâ bân napa sè èsangka'aghi malaèkat, maka Allah adhâbu, "Qala inni a'lamu ma la ta'lamun." Engko' lebbi tao dâri bâ'na malaèkat, jhâ' kono ma' tao. Adâk-mangadâk bân atanya. Engko' rè ghi' aniyat aghâbâyâ bân ma' la memprediksi nebbhâk kadâ' rè kan. Jhâ' engko' bhâkal aghâbâyâ makhluk sè aghâbâyâ karosakan bân pertumpahan darah neng muka bumi. Ko' taowan bân bâ'na. Nah, otoritas Allah, kalebbihanna Allah, kakobâsaan Allah, "A'lamu ma la ta'lamun," nèka oleh Allah direalisasikan, dibuktikan dengan pernyataan ayat selanjutnya, "Wa 'allama Adamal asma'a kullaha." Maka kemudian kaangghuy abhidhâ'aghi manossa bân makhluk-makhluk sè sabellunna manossa ècipta kadâ' bi' Allah, Allah pas nètèpèn keilmuan, nètèpèn pangaonèngan, nètèpèn pangartèyan ka Nabi Adam ka'dinto. Sehingga Nabi Adam ta' padâ bân makhluk sè laèn. Pangartèyan nèka, sehingga manossa nèka èkoca', ponapa ènggi, makhluk yang berpengetahuan. Nah, karena akalla manossa, karena èlmona manossa nèka, maka manossa nèka bisa bhidhâ dâri makhluk-makhluk sè laèn. Mon bhâghus, lebbi bhâghus dâri malaèkat, mon jhubâ', lebbi jhubâ' daripada kèbân. Nah, nèka nilai lebbihnya, sampai akhirnya kelebihan itu didemonstrasikan. Èpatampa' bi' Allah dâ' ka malaèkat, "Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa, wa qulna ya Adamu, wa 'allama Adamal asma'a kullaha summa 'aradahum 'alal malaikati." Kemudian bi' Allah èpakon jelasaghi kepada malaikat tentang nama-nama sè bâdâ neng è sowarghâ. Malaikat ajâwâb, "Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim." Ajunan, mon ta' kèng molang dâ' ka abdhina, dhâbuna malaèkat, "Abdhina ta' onèng ponapa, Ghustè." Adam lebbi onèng katèmbhâng malaèkat. Akhèrra pas Allah anampa'aghi jhâ' Nabi Adam manossa pertama sè memiliki kelebihan dari makhluk yang lain. Nèka maksodda. Dhâddhi, "Yubahi bikumul malaika," ka'dinto Allah ingin menampakkan kelebihan manossa dâ' ka malaèkat. Nah, pon. Oleh karena itu, maka Allah nèka senneng dâ' ka orèng-orèng sè apol-kompol hadir dâ' ka majelis, dâ' ka halaqah, dâ' ka kompolan, baik majelis dzikir atau ka keilmuan sè nyebbhut Allah, sè emot-emot dâ' ka Allah è dâlemma. Kalabân cara, nah, berbangga-bangga di hadapan malaikat. Rawa, riwayataghi hu dâ' ka hadis Muslimun, bhâsa Imam Muslim. An Abi Hurairah, dâri sahabat Abu Hurairah radhiyallahu, moghâ-moghâ ridha Allah, bhâsa Allah, anhu, dâ' ka Abi Hurairah. "Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi majtama'a." Ta' kompol qaumun bhâsa sèttong kaum fi baitin è dâlem sèttong compo' min buyutillahi dâri bânnya'-bânnya' compona Allah. Yatluna sè padâ maca pasèra kaum kitaballahi dâ' ka kètab Allah. Wa yatadarasuna bân padâ atadarus. Padâ atadarus pasèra kaum hu dâ' ka kitab Allah bainahum è antarana mereka kaum. Illa nazalat angèng pastè toron alaihim atas mereka kaum as-sakinatu ponapa katennangan. Dhâbuna Allah, mon ompamana bâdâ sèttong kalompo' kaum nèka ghi-lèngghi neng è masjid Allah, neng è masjid, neng è compo'na Allah, neng è masjid. Pas maos Al-Qur'an, yatluna tilawah nèka berarti maos bil lafat kassa'. Maca biyasa sè ngajhi kassa'. Wa yatadarasuna nèka berarti tadarus. Tadarus sèttong bâdâ sè maca, sèttong nètènè bân ngoreksi mon ompamana sala. Dhâddhi nyamana tadarus ghânèka. Mon ompamana bâdâ sè maca sèttong-sèttong ghi' ngakan, ghi' ngènom kolek bân ngakan ghu'-ghâgghu' bânnè tadarus, ghuru. Dua ngoca', "Pamarèya, dinah bân pamarè ko' ghi' ngakan ngènom kolek." Bânnè tadarus. Mon tadarus nèka sèttong bâdâ sè maos, sèttong bâdâ sè mèrengngaghi. Mon kalèro berarti neggur. Nèka saling pateppa', saling belajar. Nèka nyaman tadarus napa-napa polè sampai kepada maksudnya tadarus. Dhâddhi mon bâdâ sèttong kaum nèka apol-kompol neng è dhâlemma Allah, masjid misalnya, maos kètab Allah bân atadarus, maka illa nazalat angèng pastè toron alaihim atas mereka sakinatu ponapa katennangan, bhâkal bi' Allah bhâkal èparèngana katennangan. Wa ghasyiyatuhumur rahmatu bân bhâkal notobhi hum dâ' ka mereka kaum ar-rahmatu ponapa kabellasan. Wa haffat bân pastè ngalempo'è hum dâ' ka mereka kaum al-malaikatu pasèra malaèkat. Wa dzakarahumullahu fi man indahu, wa dzakara bân nyebbhut-nyebbhut hum dâ' ka kaum Allah pasèra Allah, fi man è kalangan makhluk indahu sè bâdâ è sèdina Allah. Fi man è kalangan makhluk indahu sè bâdâ è sèdina Allah. Nèka berarti. Jadi ada empat hal yang kemudian akan diberikan oleh Allah, dianugerahkan oleh Allah kepada orang yang berkumpul-kumpul, kaum yang berkumpul berzikir atau mengkaji kitab Allah. Ngajhi kitab, ngajhi Quran, ngajhi tafsir. Nah, ngajhi tafsir dan lain sebagainya. Pokoknya ilmu Allah yang bersumber dari kitab-kitab Al-Quran, dari kitab Al-Quran, maka oleh Allah akan dijamin, diberikan ketenangan dalam hidupnya. Kemudian bakal dipenuhi dengan rahmat. Nah, dikelilingi malaikat dan oleh Allah akan disebut-sebut di kalangan, di komunitas makhluk yang ada di sisi Allah. Mungkin di kalangan malaikat, èbhut-sebbhut. Karena Allah merasa bangga bahwa engko' rè ongghuwân aghâbây makhluk bhâkal bhidhâ bân malaèkat. Sè ta' ghun malaèkat, sè malaèkat ghi' bâto pernah bâlâ pertama, pas thong-maceddhong ngoca', "Ma' ghun aghâbây makhluk sè aghâbây pertumpahan darah bân kerosakan, Ghustè." Nah, kan, bangganya Allah itu berarti yuridu idhara fadlikum alaihim. Nah, ingin menampakkan keutamaan, kalebbi'anna manossa dâ' ka makhluk selain manossa. Nah, rawa riwayataghi hu dâ' ka hadis Abu Daud, pasèra Imam Abu Daud. Hadisun hasan, sahihun, èngghi ka'dinto hadis sahih. Abu Daud nèka termasuk peringkat hadisnya nomor 3, nomor 4. Pertama dari kitab Al-Mu'tabarah, sè sittah bân ka tis'ah. Imam Bukhari, neng kitab Sahihul Bukhari atau Al-Jami'us Sahih, sè pertama. Sahih Bukhari nèka termasuk asahhul kutub ba'dal Qur'an. Dhâddhi mon hadis riwayat Bukhari nèka pas paling valid nèka pon nomor 2-an Qur'an. Dhâbuna, napa, peneliti hadis. Nomor 2 èngghi Muslim, Sahih Muslim kitab. Mangkana Bukhari nèka Al-Jami'us Sahih, otabâ bâdâ Sahih Bukhari, Muslim nèka berarti Sahih Muslim, dhâddhi sahih sadhâjâ. Walaupun bâdâ pengkritik sing mengatakan bahwa neng Bukhari jhughân bâdâ sè dhaif. Nah, Muslim peringkat sè nomor 2. Tirmidzi nomor 3. Mangkana Tirmidzi nèka bânnè anyama sahih pon Sunan. Sunan At-Tirmidzi. Pa'-empa' nèka jilid, manabi ta' kalèro kitab. Manabi lèma'. Abu Daud, Tirmidzi, Abu Daud, Abu Daud nèka berarti dua, nomor 4. Nah, terus kemudian An-Nasa'i nomor 5. Enta' kalèro dua jilid. Ibnu Majah dua jilid juga. Nomor 6. Kutubut Sittah, Kutubus Sittah. Dhâddhi mon pon hadisun sahih nèka berarti Bukhari, Muslim. Mon muttafaq alaih kan berarti Syaikhani, Bukhari Muslim. Pon, an Sahal ibn al-Hanzaliyah, dari Sahal bin Hanzaliyah radhiyallahu, moghâ-moghâ ridha Allah, besar Allah anhu, dâ' ka Sahal bin Hanzaliyah. Majtama'a qaumun, ta' akompol qaumun, pasèra sèttong kaum ala dzikrin, atas nyebbhut-nyebbhut Allah. Fatafarraqu, maka asapèsa mereka, maka bubar sama. Fatafarraqu, maka asapèsa pasèra kaum anhu dari dzikir. Illa qila lahum qumu maghfuran, illa angèng qila èdhâbuwâghi lahum. È ka'dinto mereka kaum, ponapa sè èdhâbuwâghi? Qumu maghfuran lakum, qumu manjhengnga jâgâ'â bân kakabbhi maghfuran hale èsapora, lakum è ka'dinto bân kakabbhi. Ai maghfuran dzunubakum. Maghfuran dzunubukum lakum. Dhâddhi, mon bâdâ dhâbuna Nabbhi nèka, mon bâdâ sèttong kaum nèka pol-kompol adzikir dâ' ka ajunanèpon Allah, pas dibudina palèman, bubar. Adzikir nèka bânnè ghun polana majelis dzikir otabâ thariqat, tekka' pangajiân kètab pas nyebbhut Allah, nyebbhut ka Allah pokon. Pas bubar marè ghânèka, maka Nabbhi nèka adhâbu, "Qumu maghfuran." Atau qila lahum qumu maghfuran lakum. Mangkadhâ bân jâgâ bân molèya bân dâlem bâbâdâna sapora dusa-dusana. Kan pas nyaman berarti. Artèna mon ghun terro ngosa dusa rè kan ghâllu èdingngaghi, sal bâdâ pengumuman, bâdâ pangajiân, pas mangkat. Bâdâ Ki Musleh mangkat ka nèjhâ. Kholil Yasin mangkat. Bâdâ tahlilan mangkat. Bâdâ pokon dzikiran mangkat, kompolan dzikiran mangkat. Dhâddhi dibudina maghfuran lakum. Rawa, riwayataghi hu dâ' ka hadis Al Hasan ibn Sufyan, pasèra Hasan bin Sufyan. Hadisun hasanun, èngghi ka'dinto hadis hasan. An Jabirin, dari sahabat Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu. Moga-moga ridha Allah, pasèra Allah, anhu, dâ' ka Jabir. Majtama'a qaumun, ta' kompol pasèra sèttong kaum, summa tafarraqu, maka karè-karè asa-pèsa pasèra kaum. Ba'dal insiraf atau ba'dal faragh an ghairi dzikrillahi, dâri laènna dzikir dâ' ka Allah, wa shalatin nabi, bân maos shalawat dâ' ka Nabi sallallahu alaihi wasallam, illa qamu an antanna min jifatin. Illa angèng qamu padâ jâgâ pasèra kaum an antanna dâri bâcengnga min jifatin, dâri bâu bâceng. An antanna dâri bâu bâceng min jifatin, dâri bhâbhâthang. Berarti kan mon bâdâ orèng entar ka kompolan, otabâ bâdâ majâgâ kompolan, otabâ bâdâ kompolan, ro'-noro' neng è kompolan ghânèka, marè kompolan pas kompolan ghânèka ta' ètotop kalabân nyebbhut Allah bân shalawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Nah, maka orèng ghânèka berarti palèman, èngghi palèman dâri bâu bhâthang sè bâu rè kan. Berarti sambi-nyambi bâu. Maksudnya kadhi napa berarti? Èngghi ta' ollè napa. Kompolna kassa' berarti tidak berpengaruh, ta' beri napa, ta' beri manfaat napa. Ghulâ andi' saran nèka neng kitab Mirqatul Mafatih, Syarh Mishkatil Masabih. Nah, qala Tibbi, nah, jadi, la yujadu minhum qiyamun an amalihim illa ka qiyamil mutafarriqin an aklil jifah. Dhâddhi, kaum sè apol-kompol, saè neng è dhikèran otabâ napa, tapè sabellunna ètotop ka'dinto ta' maos shalawat bân nyebbhut Allah, maka padâna bân kaum ghânèka molaè dâri adhâ'âr bhâbhâthang. Sèngghâna dhâbuna Imam At-Tibbi, ya, padâna bân molaè dâri adhâ'âr bhâbhâthang. Allati hiya ghayatun fil qadri wan najasi. Fil qadri wan najasati. Sè dhâddhi puncak dâri kotoran bân najis. Berarti tadâ' ghunana. Mangkana pas èghâghâbây bi' ulama du'a penutup majlis. Terus kemudian nèka mon du'a, mon adu'a biyasa berarti kodhu ètotop kalabân shalawat bân mojhi dâ' ka Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Nah, kassa' kan penotop, ya. Èghâbâyyaghi ghulâ bân panjhennengngan bi' ulama. Aghâbây dhibi', ta' napa mon bisa. Mon cè' pon bâdâ sosonan dâri ulama, maka langkong bhâghus ngèrèng sè ulama. Nèka sè Nahdlatul Ulama nga' ghânèka, ta' osa pot-rèpot, aghâbây dhibi'. Polana ta' sadhâjâna pènter bhâsa. Pon bâdâ dâri ulama, ngèrèng dâri ulama. Subhanakallahumma wa bihamdika, astaghfiruka wa atubu ilaika. Nah, itu kan termasuk doa penutup majelis. Tasbih jhughân ka Allah. Rawa, riwayataghi hu dâ' ka hadis. Lah nèka hadis nèka sebenarnya ghulâ bân panjhennengngan nèka, kenapa kok oleh Nabi sabbhân-sabbhân apol-kompol kaangghuy kabhâghusân, saè ngajhi otabâ kajian keilmuan, otabâ pol-kompolan dzikir, ma' kodhu totop kalabân mojhi dâ' ka Allah, otabâ nyebbhut Allah bân Rasul. Karna mon ta' kèng polana bâdâ Nabi, bân ta' kèng èkasokanè bi' Allah, ghulâ bân panjhennengngan nèka ta' kèra bisa apol-kompol, bân ta' kèra bisa ollè kamanfaatan, ta' kèra bânnya' ollè ghânjhârân. Ghun ghân apol-kompola bhâi bi' Allah nèka pon èbâles sè nya'-bânnya'an. Nah, èpatoronè katennangan, èsèramè kabellâsan, èkompolè malaèkat. Nah, mangkana sebagai bentuk paènga'anna ghulâ bân panjhennengngan, kaènga'anna ghulâ bân panjhennengngan dâ' ka nè'mat sè èparèngaghi Allah kalabân kenceng apol-kompol nèka, maka ghulâ kodhu asakalangkong dâ' ka Allah kalabân notop majelis ghânèka kalabân mojhi dâ' ka Allah. Bân maos sholawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Anapa ma' kodhu èpatoro' Ghustè Kanjeng Nabi? Kodhu, mon ta' ngèng bâdâ Nabi Muhammad, ghulâ bân panjhennengngan ta' kèra onèng ka maksodda Allah. Karna sè onèng ka maksodda Allah nèka berarti Nabi Muhammad sebagai rasul terakhir sè èotos dâ' ka ghulâ bân panjhennengngan. Wa riwayataghi dâ' ka hadis At-Tayalisi, pasèra Imam At-Tayalisi, wal Baihaqi, bân Imam Al-Baihaqi. Wad Diya'u, bân Imam Ad-Diya', hadisun sahihun, èngghi ka'dinto hadis sahih. An Abi Hurairah, dâri sahabat Abu Hurairah, radhiyallahu, moghâ-moghâ rida pasèra Allahu anhu, dâ' ka Abu Hurairah. Majtama'a qaumun, ta' akompol pasèra sèttong kaum, fatafarraqu, maka sapèsa pasèra kaum, ai bil insiraf, ba'dal faragh, an ghairi dzikrillahi, dâri laènna nyebbhut dâ' ka Allah, illa ka'annama tafarraqu an jifati himarin, illa angèng ka'annama dhikatiyah, tafarraqu, pèsa-pèsa pasèra kaum, an jifati himarin, dâri bhâbhâdhângnga dâging himar. Ai an misli man akalu lahma, apa, lahma himarin mayyitin. Jadi, meneng isyarat. Wa kana dzalikal majlis, bân bâdâ dzalikal majlis, ponapa ka'dissa majlis, alaihim, atas mereka, hasratan, ka'dinto karogiyan. Karogiyan nèka berarti tadâ' hasèl napa, pol-kompol tadâ' hasèl napa. Èngghi mon èberri' berkat, ghi' ollè berkat. Mon tadâ' berkat, palang sakalè. Nah, mon neng, oh, polana tadâ' berkat sakalè. Dhâddhi, malè bâdâ berkat, ta' aropa'aghi ghânjhârân bân kabellâsan dâri Allah, sampè' lastarè berarti totop kalabân pamaosan penutup majlis, otabâ mojhi dâ' ka Allah bân shalawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Nah, rawa riwayataghi dâ' ka hadis Ahmad, pasèra Imam Ahmad, hadisun sahihun, èngghi ka'dinto hadis sahih. An Abi Hurairah, dâri sahabat Abi Hurairah radhiyallahu, moghâ-moghâ rida Allah, pasèra Allah, anhu, dâ' ka Abu Hurairah. Majtama'a qaumun, ta' akompol pasèra sèttong kaum, fi majlisin, è dâlem sèttong majlis. Fatafarraqu, maka sapèsa pasèra kaum, walam yadzkuru, bân ta' nyebbhut pasèra kaum Allah dâ' ka Allah, walam yusallu, bân ta' maos shalawat pasèra kaum, alan nabi, atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Illa kana, angèng kana bâdâ majlisuhum, ponapa majlis mereka kaum, tiratan, ka'dinto karogiyan, ai hasratan, alaihim, atas kaum, yaumal qiyamati, arè kiyamat, padâ tadâ' ollèna. Dhâddhi dhâbuna syarih, fihi bayanun, bayanun anna dzikrallahi ta'ala wassalata 'alan nabiyyi fil majlisi majinnatun minan nar. Anapa ma' è dâlem hadis kaulâ bân panjhennengngan nyanggep tadâ' ollèna mon pol-kompol pas ta' ètotop kalabân maos shalawat bân mojhi dâ' ka Allah, nyebbhut Allah? Karna dhâbuna syarih berarti, inna dzikrallah ta'ala wassalata 'alan nabiyyi fil majlisi majinnatun minan nar. Bisa menjadi alat penyelamat dari api neraka. Nah, itu luar biasanya Islam begitu maksudnya. Artinya Islam itu ngajhârraghi ka kaulâ bân panjhennengngan, "Ma khalaqta hadza batila." Sadhâjâ sè èbâdhi Allah neng è dhunnya nèka, makhluk bân ghulina makhluk nèka ta' èghâghâbây kalabân sia-sia. Bahkan neng è kitab laèn, dhâbuna Abdul Wahhab Asy-Sya'rani neng kitab Minahus Saniyah, hal-hal sè kèngèng èlakonè kaulâ bân panjhennengngan akadhi al-mubahat. Nèka èlakonè tadâ' ollèna napa, kèng ghun mon èniyataghi bhâghus bisa dhâddhi ghânjhârân. Contona, èngghi ju'-toju' ngèng-dungèngan kan mubahat. Tapè mon nèka niyat kaangghuy, apa, merefreshing abâ', maseggher abâ' kaangghuy ibadah salanjhângnga, samarèn ghânèka berarti ollè ghânjhârân. Bâlân-jhâlânan, misalla jhâlân ghi' agghu, mon nèka niyat kaangghuy masehat bhâdhân, berarti bisa ollè ghânjhârân, padahal mubahat. Mana berarti kan ma khalaqta hadza batila. Sadhâjâ sè ècèpta bi' Allah, termasuk ghuli ennengnga manossa, makhluk sadhâjâna, nèka ta' ècèpta kalabân sia-sia, mestè bâdâ manfaatta. Mestè bâdâ manfaatta. Nah, Mangkana Islam nèka berarti agama yang luar biasa. Rawahu, ariwayataghi hu dâ' ka hadis Ahmad bin Imam Ahmad wa Ibnu Hibban bân Imam Ibnu Hibban. Hadisun sahihun, èngghi ka'dinto hadis sahih. An Anasin, dâri sahabat Anas bin Malik radhiyallahu, moghâ-moghâ ridha Allah, pasèra Allah, anhu, dâ' ka Anas bin Malik. Ma jalasa qaumun, ta' alèngghi qaumun, pasèra sèttong kaum, yadzkuruna, sè padâ nyebbhut, pasèra kaum, Allah Ta'ala, dâ' ka Allah Ta'ala, illa nada, angèng manggil-manggil, hum, dâ' ka mereka kaum, munadin, pasèra sè manggil-manggil. Ta' nèng artèna orèng sè manggil-manggil nèka berarti tèka isim fa'il, karna mon nèng langngè' tadâ' orèng. Nada manggil hum, dâ' ka mereka kaum, munadin, sè manggil-manggil, minas sama'i, dâri langngè'. Napa èpanggillaghi? Sè èpanggillaghi napa? Qumu maghfuran lakum, qumu manjheng bân kakabbhi, maghfuran hale sapora, lakum èkandi' bân kakabbhi. Jadi nyaman berarti. Jadi sapora. Kadhâng ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ entar ka pol-kompolan, pol-kompolan dhusa. Tapè bâdâ lawannya dalam Islam nèka pol-kompolan sè bisa abhâkta kamanfaatan bân ghânjhârân, bahkan justru bisa dhâddhi kafarat dhusa, penebbhus dhusa, pelebbur dhusa. Èngghi kènè. Pol-kompolan sè dâlemma sebbhut kalimat Allah, nyebbhut Allah, nyebbhut Ghustè Kanjeng Nabi, maos bân mangkaji kètab-kètabbhâ Allah, pas marè ghânèka ètotop kalabân mojhi dâ' ka Allah bân shalawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâbuna munadin minas sama, dhâbuna Allah, "Qumu maghfuran lakum." Jâgâ bân kakabbhi, molè bân kakabbhi dâlem kabâdâ'ân èsapora dhus-dhusana. Lakum dâ' ka sampèyan kakabbhi, napa polè? Pas dhikir-dhikir sè no-ano ghi. Dhikir napa, boy? Rawa riwayataghi hu dâ' ka hadis Ahmad bân, pasèra Imam Ahmad wa Diya'u, bân Imam Ad-Diya. Bâdâ sèttong carèta nèka. Nèka napa polè orèng sè ahli dhikir arè kan. Ghân majelis dhikir bhâi bi' Allah nèka èparèngè bânnya' kabellasân. Mon apol-kompol kaangghuy adhikir, napa polè orèng sè adhikir. È dâlem sarana Ratibul Haddad. Sè ghi' ngamallaghi Ratibul Haddad. Bâdâ sahabat nyamana Abu Darda. Abu Darda nèka andi' pangladhin binè'. Nah, andi' pangladhin binè'. Pangladhin binè' nèka abâ' kejam orèngnga, pangladhin binè'. Dhâddhi sabbhân-sabbhân arè Abu Darda nèka èmassa'aghi dhâ'ârân. Sebelum dihidangkan ka Abu Darda, èberri'in racon bi' pangladhin nèka. Sampè' 40 arè. Kantos 40 arè Abu Darda pagghun ta' ponapa. Karna ta' ponapa, pas sè binè' mator pangladhin ka'dinto, Abu Darda ajunan ka'dinto manossa kadhi ponapa, bo? Ghi' manossa biyasa. Manossa kadhi ponapa rè kan, ghi? Ghi' manossa biyasa. Ma' bisa ngoca' nga' jârèya bân, dhâbuna Abu Darda. Èngghi ka'dinto abdhina saporana, kan. Molaina abdhina dhâddhi pangladhin panjhennengngan kantos 40 arè mangkèn ka'dinto. Sabbhân abdhina ka'dinto aparèng dhâ'ârân ka panjhennengngan, menyiapkan dhâ'ârân panjhennengngan, abdhina ka'dinto lako memberikan ponapa racon neng è dhâ'ârânna panjhennengngan, kèng panjhennengngan tadâ' masalah. Dhâbuna Abu Darda, "Iyâ, sabbhân-sabbhân ko' ngakan rè kan adhikir." Maksudnya dhikir ghi, dhikir cem-macem kan, bisa kalabân du'a makan, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Mèla Allahumma, ya Allah, nèka barik, nèka berarti barik, zid lana, kasih khairan katsiran. Nah, ya Allah, anyo'on parèngaghi kaberkatan, sè koca' kaberkatan nèka bânnè polana apa? Cepet kenyang, bânnè polana nasè' malè pagghun bânnya', bânnè. Kèng ghun malè dhâ'ârân sè èdhâ'âr nèka di antaranya bânnè ghun polana persoalan ghânèka. Dhâ'ârân kèng ghun palè, dhâ'ârân sè èdhâ'âr bi' ghulâ bân panjhennengngan nèka dhâddhi energi sè bisa masehat ka bhâdhân. Ta' mabahaya ka bhâdhân. Masehat ka bhâdhân bân bisa dhâddhi kakowadhân sè bisa makècèng abâ' alako kabhâghusân. Nah, nèka sè koca' barik lana. Maka ghulâ bân panjhennengngan mesthèna pantes bân kodhu apangrasa parlo adu'a è bâktona dhâ'âr. Sopajâ dhâ'ârân sè ditellan bi' abâ' nèka berarti nyambi energi positif, dhâddhi kakowadhân sè masehat ka bhâdhân bân makèncèng abâ' kaangghuy masemma' dâ' ka Allah nambâ kabhâghusân. Nah, mana barik lana fima razaqtana. Wa qina adzabannar, bân majhâu abâ', ma' ta' kèncèng abâ' kalabân dhâ'ârân sè èberkatè bi' Allah nèka dhâri ngalakonè kajhubâ'ân sè marèna. Kan bâdâ bânnya', marè kennyang, pas mangkat, marè aderrep. Ghân aderrep bhâi kadhâng asompa, ghi. Billahi kennyangè ghulâ kan jhubâ' ghi, ya, Po. Marè kennyang, pas mancal, mayu ngontar nèng kulkas, yu, ghulâ. Tapè mon sè biyasa aderrep nèka bânnè maca alhamdulillah, tapè asompa nèka biyasa bânnya' santrè. Bânnya' santrè. Kemarin kennyang nè mah langsung maè menunggu gendingan tèko. Ini kan berarti ta' wa qina adzabannar. Nèka dhâ'ârân nèka. Mangkana, ponapa èngghi? Bâdâ polè carèta ka'dinto Hadratus Syekh Allah mayarham Kè Abdul Waris Ilyas Nugulu, pengasuh Pondok Pesantren Ruqayyah Lubangsa. Bâdâ santrè nèka acabis dâ' ka beliau. Karna Kè Waris nèka, Allah mayarham, salaghi nèka bâdâ sowarghâna, sanaosa seppo. Nah, perawakannya ka'dinto, salèrana pagghun ghi' anu, ngodâ. Bâdâ santrè sè bâghânggu, mungkin ghi' cangkolang bângal, acabis dâ' ka beliau. Mator-mator ka kèyaè, "Apa, bân? Cong, abdhina terro cabis pamator ka'dinto, pona." "Apa?" "Abdhina manabi ka'dinto nyo'on dhâbu, ponapa mal-amalna ajunan sè bisa madhâddhi ajunan pagghun awet muda bân sulit kaangghuy dikena penyakit, kan?" Hadratus Syekh Allah mayarham Kè Waris nèka ta' ngangghuy penyakit. Ghi kan kat peran pon seppo sè tè' ghi bâdâ. Ta' ngangghuy penyakit, jâwâbbhâ pas, "Adâ' engko' ta' andi' tip-tip apa. Sè bâca sèngko' sabbhân ghun ngakan, iyâ du'a sè biyasa ro, 'Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar.'" Yâ, ghulâ mon panjhennengngan ollè, wa, teppa'na bhuka mè' jus cem-macem, jus jambu, jus jeruk. Es krim, ponapa, es, ponapa rè kan, es keju, macem-macem ada. Ta' osa bismillah, bedurus, pas. Ta' osa bismillah, bedurus. Lah, akhirnya, pas èparèksanè bi' pangladhinna Abu Darda nèka, "Dzikir napa sè maos panjhennengngan Abu Darda?" Èjâwâb bi' Abu Darda, "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul alim." Kassa' jhâ' bâdâ neng rotib, kassa' Rotibul Haddad. Nèka kan saran Rotibul Haddad nèka carèta. Berarti dzikir bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi nèka bisa penetralisir racun. Netralisir racun. Pokon anu, pokon yakin kan sè dâri artèna pon nga' ghânèka. Nah, nyo'on perlindungan dâ' ka ajunanèpon Allah. Pon. Rawa riwayatake hu dâ' ka hadis Ahmad bin, pasal Imam Ahmad wa Dhiya bin Imam Ad-Dhiya. An Sahal bin Hanzalah, dari sahabat Sahal bin Hanzalah, radhiyallahu, moga-moga ridha Allah, pasal Allah anhu dâ' ka Sahal bin Hanzalah. Ma jalasa qaumun, ta' lèngghi pasèra sèttong kaum, yadzkuruna, padâ adzikir pasèra kaum, sè padâ adzikir pasèra kaum Allah Ta'ala, panyebbhut pasèra kaum Allah Ta'ala, dâ' ka Allah Ta'ala, fayaqumuna, maka padâ manjheng pasèra kaum, ai ba'dal faragh, yaqumuna lil insiraf, hatta yuqala, saèngghâna èdhâbuwâghi, lahum, dâ' ka kaum, "Qumu, qumu, manjheng bân kakabbhi." Otabâ, "Qumu, manjheng sampèyan kakabbhi. Qad ghafarallahu lakum, engko' ampon nyapora Allah, pasèra Allah, lakum, kaangghuy sampèyan kakabbhi, dzunubakum, dâ' ka bânnya'-bânnya' dusana sampèyan kakabbhi." Manjheng sampèyan kabbhi, lèmana sampèyan kabbhi, sampèyan pon bersè bân dusana. Salaghi ollè berkat, ghi' ollè, ghi' bersè dusana, pon. Cè' bocor. Nèka neng Islam. Pabita'aghi molodhân. Molodhân, dibâ'ân, berjanjian, jailanian, tahlilan, bita'aghi. Rogi. Rogi sih. Jhâ' rèng nèka, ijtima'nya bhâi nèka pon rajâ, hadisnya banyak, apol-kompol nèka banyak. Pabita'aghi, nah, selain ghânèka pas mèng palèman, cè'. Allah nèka pon madhâbu, "Munadin minas sama'i, qumu maghfuran lakum." Nah, Rasulullah jhughân madhâbu. Madhâpa' dhâbuna Allah, "Qad ghafarallahu lakum dzunubakum." Apa sè patadâ', manja' ghânèka mon ngandhellaghi bhâjâng kadhâng ta' patè oso abâ' bhâjâng. Ngandhellaghi pasa ghun nyama, pas mèlè rè-sorè, pas ngoca' nyarè malem iku, antar ka pinggir lorong ngabâs orèng lèbât, èng lèbât lebur, ya, bâs, coma jâ' lebur, rogo ngapras nèko. Wah, bhidhâ lebbi, ngandhellaghi ghânèka ta' bisa. Dhâddhi kan bâdân kompolan otabâ halaqah-halaqah, abâ' nèka maso' ka kompolan ghânèka, dâpa' ka kompolan ghânèka, ponapa polè èssè'èn kalabân adzikir, èssè'èn kalabân kajian kètabbhâ Allah, èssè'èn kalabân kajian kaèlmowan, èlmona Allah, Maka dhâbuna Nabi, "Qumu maghfuran lakum." Dhâbuna Allah jhughân, "Qumu qad ghafarallahu lakum dzunubakum. Wa buddilat sayyi'atikum, wa buddilat sayyi'atukum hasanatin," bisa, "wa badalat," bân aghântè sayyi'atikum dâ' ka bânnya'-bânnya' kajhubâ'ân sampèyan kakabbhi. Hasanatun, ponapa bânnya'-bânnya' kabhâghusân. Mon èghântè kajhubâ'ân sampèyan kakabbhi, hasanatin dâ' ka bânnya'-bânnya' kabhâghusân. Kajhubâ'ân sè èlakonè èghântè. Èkosor èghântè'èn kabhâghusân. Ta' bâli entara ka molodhân, barzanjiyan, jailaniyan. Mon sè nangghâ' bâ' ollè kè ollè. Bahkan mon aparèng sadhâka, berkat, mon èngon sè nangghâ' nèko ollè. Bâdâ hadis Nabi lambâ' bâdâ sèttong orèng senneng istidhaf. Istidhaf nèka berarti menyuguh, memberi suguh, memberi suguhan tamoy Nabi. Tadayyuf. Senneng ngèngonè tamoy Nabi, ampon Nabi nèka ta' bisa ngèngonè. Sapa sè bisa ngèngonè tang tamoy satèya? Tadâ' sapa. Bâdâ sèttong orèng abdhina Rasul. Èbhâkta. Dâpa' ka dâlemma sahabat nèka, ro ghâbâyyaghi ka binèna, binèna ta' ridhâ'ân orèng ngoso' la. Ta' ridhâ'ân, kèng ghâbâyyaghi. Èèngonè tamoy Rasul nèka bi' sahabat nèka, bi' rajâna ghâbâyyaghi. Sampon èèngonè pas palèman sè tamoy nèka, tèngghâl dân kaulâ palèman. Sampon palèman pas karna sè binè' nèka lako ta' pangrasa ta' ikhlas, mungkin nafkah ta' aberri', pèssè ta' patè aberri' pèssè, lako nyombi kanca, bo, mon noro' aberri' kopi, ro ghâbâyyaghi mie tellor, ca'-oca' ngontan dinas. Kan maberrâ' ka sè binè'. Nah, karna ta' latèn mungkin sè binè' pas mator dâ' ka ajunan, dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, "Nabi, lakè abdhina sè anyama ka'dissa' lako nyombi kanca, Ghustè Kanjeng Nabi. Soro èngonè malolo, soro angka'è. Dân kaulâ ta' ngaghungè napa sè èangka'aghin sampè' ta' mampu. Lakè abdhina ta' tao aparèngan pèssè, kadhi napa, Nabi?" Dhâbuna Nabi, "Napa ghunana ghun ngangka'è sè binè'? Napa ghunana ghun ngangka'è ghânèka? Ghun rogi, ghun." Akhèr pas Nabi madhâbu ka sè binè', "Dina mangkat, molè bâ'na, engko' bhâkal namoy kon bâ'na dhâggi'." Oh, èngghi Ghustè Kanjeng Nabi, akhèrnya palèman sè binè' ka'dissa'. Karna Nabi sè madhâbu terro namoya ka sè binè', ta' ka sè lakè', maka sè binè' nèko sibuk laèn, pon. Ghustè Kanjeng Nabi sè namoy, samponna namoy, disuguhi Nabi bi' sè binè' ka'dinto, binèna sahabat sè biyasa narèma'an tamoy nèka. Sampon disuguhi Rasulullah nèka pon lastarè, madhâbu Rasul nèka dâ' ka sè binè' nèka, "Anu, tèngghâl, abdhina ko' molè ko' la satèya. Sènga' iyâ dhâggi' engko' mèn la kalowar dâri pakarangnga bâ'na abâs è budina sèngko'." Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Èngghi." Bubbar Nabi pas kalowar dâri pakarangnga, sampon kalowar dâri pakarangnga, noro' è budina kassa', è budina Ghustè Kanjeng Nabi, bâ' sangghâr, kala, olar, patè'. Akhèr pas sè binè' kassa' pacerrèng, sè narèma Ghustè Kanjeng Nabi, sè nyoghi Ghustè Kanjeng Nabi. "Nabi, Nabi, Rasul, Rasul, awas, bahaya, bahaya." "Apa?" "È budina ajunan bâdâ bâ' sangghâr, bâdâ kala, bâdâ tèkos, bâdâ patè'. Mè' pas ngèkkè' ka ajunan." Nabi akhèrra kasokan, iyâ jârèya. Mon bâdâ orèng namoy, ketika molè dâri tempat tamoy, pas èsuguhin, molè dâri tempat tamoy, maka, nah, tamoy jârèya, maka panyakèt-panyakèt sè bâdâ, kajhubâ'ân-kajhubâ'ân sè bâdâ neng è compo' sè ètamoyèn tamoy ini, noro' tamoy. Maksud noro' tamoy bânnè pas ngallè ka tamoy, ta' nyaman pas ngallè ka tamoy. Kalowar jhughân ondur dâri pakarangan bân compo' sè ètamoyèn ghânèka asabâb barokana mangghi'in bân nyuguhin tamoy ka'dinto. Nah, nèka. Dhâddhi, ghânèka ghunana ghulâ bân panjhennengngan nèka apol-kompol. Dhâddhi apol-kompol ghânèka bhâghus. Nyadhiyâ'aghi berkatta pon bhâghus, napa polè sampè' nyebbhut Allah, adzikir, bâdâ kajiyân kaèlmowan, bâdâ pangajiyânna, maka bi' Allah compo' ghânèka bhâkal èpossa'è kalabân kabellasân, ètoronè katennangan, bân èkalèmpo'è bi' malaèkat. Dhusa-dhusana èsapora saampon palèman sadhâjâna jemaah sè akompol bân onjhângan sè akompol ghânèka bhâkal èsapora dhusana. Nah, nèka pon. Kamma pon. Ca'èpon, enggak, Pak, sejam pon. Lebbi. Ca'èpon. Oke, ca'èpon. Oh, sampè' lastarè. Oke, oke. Pon. Nah. An Abi Hurairah, Dâri sahabat Abu Hurairah wa Abi Sa'idin bân sahabat Abi Sa'id Al-Khudri. Ma jalasa qaumun, ta' alèngghi pasèra sèttong kaum majlisan dâ' ka, è tempat alèngghi. Majlisan è tempat alèngghi. Lam yadzkuru, sè ta' nyebbhut pasèra kaum Allah Ta'ala, dâ' ka Allah Ta'ala fi dâlem majlis. Wa lam yusallu, bân ta' maos shalawat pasèra kaum ala nabiyihim, atas nabina mereka kaum. Illa kana, angèng kana, pastè bâdâ alaihim, atas mereka kaum, tiratun, ponapa karogiyan. Fa in sya'a, maka lamon kasokan pasèra Allah, adzaba, maka ngoji, maka nyèksa pasèra Allah hum dâ' ka mereka kaum. Wa in sya'a, bân lamon kasokan pasèra Allah, ghafara, maka pastè nyapora pasèra Allah lahum kaangghuy mereka kaum. Dhâddhi syaratnya ghi' ghânèka syaratnya. Bânnè kor pokokna kompol, mèmpon lastarè akompol, sè pas bâdâ dhâbu qumu maghfuran, ètotop kompolan ghânèka kalabân mojhi dâ' ka Allah bân maos shalawat dâ' ka Ghustè Nabi. Dhâddhi mon ompamana pol-kompol pas marè apol-kompol dhâggi' ètotop kalabân ta' mojhi ka Allah, ta' mojhi Allah, ta' nyebbhut Allah, ta' maos shalawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi kompolan ghânèka dhâddhi tiratun, hasratun, karogiyan. Ghi' mon kasokan Allah èsèksa, maksodda èsèksa bânnè kalabân sèksaan pas èberri' panyakèt, bhunten. Èsèksa bi' Allah kalabân ta' èparèngè rahmat kabellasan, ta' èparèngè ghânjhârân. Maksod kadhi ka'dinto. Otabâ ghun ollè karogiyan materi. Mon èkasokanè bi' Allah bhâkal èsapora bi' Allah. Rawa, riwayataghi hu dâ' ka hadis At-Tirmidzi, bhâsana Imam At-Tirmidzi. Wa Abu Dawud bân Imam Abu Dawud, hadisun hasanun, ghi' ka'dinto hadis hasan. An Abi Hurairah, dâri sahabat Abu Hurairah radhiyallahu, moghâ-moghâ ridha Allah, pasèra Allah, anhu, dâ' ka Abu Hurairah. Ma min qaumin, tadâ' sèttong kaum, tadâ' dhinèng sèttong kaum, yaqumuna, ka'dinto padâ manjheng pasèra kaum, min majlisin, dâri sèttong majlis, la yadzkurunallaha, sè ta' nyebbhut pasèra. La yadzkuruna, ta' nyebbhut pasèra kaum Allah Ta'ala, Allah Ta'ala, fihi, è dâlem majlis, illa qamu, angèng padâ jâgâ, padâ manjheng pasèra kaum, an mitsli jifati himarin, dâri ompamana bhâbhârângnga dhâghing himar. Wa kana dzalikal majlis, bân bâdâ ka'dissa' majlis alaihim, teptep atas mereka hasratan, ka'dinto karogiyan, kabangkrutan, yaumal qiyamati, è arè kiyamat, berarti tadâ' ghânjhârânna. La yusabu fihi, la sawaba fihi, bi adami dzikrillah wa tamjidihi wa sholati alaihi. Rawahu, ariwayataghi hu dâ' ka hadis Abu Dawud, pasèra Imam Abu Dawud, wa Tirmidzi, pasèra bân Imam At-Tirmidzi. Hadisun sahihun, ghi' ka'dinto hadis sahih. An Abi Hurairah, dâri sahabat Abu Hurairah radhiyallahu, Abi Sa'id bân sahabat Abi Sa'id Al-Khudri. Radhiyallahu, moghâ-moghâ ridha Allah, pasèra Allah, anhuma, dâ' ka kaduwâna Abu Hurairah bân Abi Sa'id Al-Khudri. Ma min qaumin yadzkurunallaha, tadâ' dhinèng sèttong kaum, minnya min zaidah. Yadzkuruna, ka'dinto padâ nyebbhut pasèra kaum Allah dâ' ka Allah, illa haffat, angèng ngalèmpo'è, bihim, kalabân mereka kaum, pasèra al-malaikatu, pasèra malaèkat, wa ghasyiyat, bân bhâkal notobhân, alumorè, hum, dâ' ka mereka kaum, ar-rahmatu, ponapa kabellasanna Allah. Wa nazalat, bân bhâkal toron, alaihim, atas mereka kaum, as-sakinatu, ponapa katentraman, katennangan. Ma' bisa, èngghi karna orèng senneng kabbhi. Mon bâdâ sèttong kaum apol-kompol, berarti minimal kan sarmo, padâ sarmo. Mon ta' sarmo, mon atokaran, mon ta' amosowan, ta' kèra kompol, mon ta'. Dhâddhi, mon apol-kompol, maka jelas nèka sarmo, mon sarmo, maka bi' Allah nazalat alaihimus sakinah, bhâkal èpatoron katentraman, katennangan, kedamaian satu sama lain. Wa dzakara, bân nyebbhut pasèra Allah, hum, apa, wa dzakara, bân nyebbhut-nyebbhut, hum, dâ' ka mereka kaum Allah, pasèra Allah, fi man, è dâlem kalangan makhluk, indahu, sè bâdâ è sèttèna Allah. Rawahu, ariwayataghi hu dâ' ka hadis Tirmidzi, pasèra Imam Tirmidzi, wa Ibnu Majah, bân Imam Ibnu Majah. Sunan Ibnu Majah, kètab Sunan Ibnu Majah. Hadisun hasanun, èngghi ka'dinto hadis hasan. An Abi Musa Al-Asy'ari, dâri sahabat Abu Musa Al-Asy'ari, nèka buyudda Abu Hasan Al-Asy'ari, pendiri mazhab Asy'ariyah. Sahabat nèka ahli fikih, sahabat kèng ahli fikih, ahli hukum. Nèka termasuk juru bicaranya Ali bin Abi Thalib ketika peristiwa tahkim kalabân, apa? Muawiyah bin Abi Sufyan, Abu Musa Al-Asy'ari. Nah, radhiya, moghâ-moghâ ridha, an Abi Musa Al-Asy'ari, dâri sahabat Abi Musa Al-Asy'ari, radhiya, moghâ-moghâ ridha Allah, pasèra Allah, anhu, dâ' ka Abu Musa Al-Asy'ari. Masalul baitil ladzi yadzkurullaha, ya. Yadzkur matsalul baiti, dhinèng parompamana compo' alladzi yadzkurullaha, alladzi yudzkaru sè èsebbhut Allahu Ta'ala, bhâsana Allah Ta'ala, fihi dâlem bait, matsalul baitil ladzi yudzkarullahu ta'ala fihi. Dhinèng parompamana compo' alladzi yudzkaru sè èsebbhut Allah, bhâsana Allah Ta'ala, fihi dâlem bait, wal baitu bân compo' alladzi la yudzkaru sè ta' èsebbhut Allah, bhâsana Allah, fihi dâlem al bait, matsalul hayyi wal mayyiti, èngghi ka'dinto akadiyah. Otabâ kamatsali, otabâ bisa èbâca matsalal hayyi wal mayyiti, karna mowang huruf jir, wa in hudzif fan nasbu lil munjarri. Luwatan fi luwatin. Matsalal hayyi wal mayyiti, ka'dinto akadiyah parompamana orèng sè odi' wal mayyiti bân orèng sè matè. Dhâddhi ka'dinto. Compo' sè èsebbhut, sè ètempatè dzikir Allah, maka, ya itu, mangkana dhâbuna Gus Ba, sekali-kali, "La taj'alu buyutakum kubura." Sekali-kali compo' ghulâ bân sampèyan sadhâjâ kènè, bân panjhennengngan sadhâjâ dhâddhiyâghi kobhurân. Misalnya, tekka' la sennengngan ajamaah ka masjid, sekali-kali bhâjângè neng è compo'. Misal fardhuna neng è masjid, sunnana neng è compo', dhâddhi malè ta' dhâddhi kobhurân. Karna berarti mon asholat nèka berarti ghâmbhârân dzikir, karna sholat nèka luwatan ad-du'a'u, istilahan wa syar'an, aqwalun wa af'alun muftatahatun bit takbir, mukhtatamatun bit taslim. Pokoknya nyebbhut Allah sadhâjâ. Dhâddhi malè aèssè sebbhutan Allah, asma Allah neng è compo' ghânèka berarti tempatèna sholat sekali-kali, misalnya sholat wajib neng è masjid atau neng musholla jamaah, sholat sunnah berarti rawatib nèka ba'diyana neng è compo' atau qobliyana neng è compo'. Tapè ulama madhâbu ketika itu neng è fikih. Kamma langkong otama sholat jamaah bân sholat kadhibi'ân, langkong otama sholat jamaah karna hadis Nabi. "Sholatul jama'ati afdalu min sholatil fardhi bi sab'in wa isyrina darajatan." Tapè dhâbuna ulama, hadis ka'dinto pon hadis aulawiyah. Kajhâbhâ orèng sè ta' bisa khoso' mon asholat jamaah, maka lebbi bhâghus asholat kadhibi'ân. Ta' khoso'. Ta' khoso', ta' bisa khoso' palèng jamaah. Ollè pas jama'ana pas bân-srombân padâ kalambin. Oh, sè bânnya' tolèsna, ghuru. Bânnya' tolèsna. Dhâddhi, mon ta' khoso'. Ghi mon bisa khoso' lebbi bhâghus. Nah, rawa riwayataghi hu dâ' ka hadis Syaikhaini bhâsarè duwâ' ghuru Bukhari Muslim. An Abi Hurairah, dâri sahabat Abu Hurairah radhiyallahu, moghâ-moghâ ridha Allah bhâsarè Allah anhu dâ' ka Abu Hurairah. "Istaktsir minan nasi min du'ail khairi, istaktsir." Nyoprèya bânnya' sampèyan, otabâ mabânnya' sampèyan minan nasi dâri manossa, min du'ail khairi, dâri du'a kabhâghusân laka kaangghuy sampèyan. Fa innal abda, karna songghuna kabulâ la yadri, ka'dinto ta' ngaonèngè bhâsarè abd, ala lisani man yustajabu lahu, ala lisani man, attas lèsanna bhâsarè yustajabu, bhâkal èsapora ponapa du'a lahu è ka'dinto man. Yustajabu, bhâkal èsambhâdhâni ponapa du'a lahu è ka'dinto man. Dhâddhi nya'-bânnya'an, dhâbuna Nabi nèka ghulâ bân panjhennengngan napa? Dianjurkan kaangghuy mènta du'a bânnya'. Du'aaghi ghulâ ghi, du'aaghi ghulâ ghi, ya, gitu. Sampè' dalam Islam èajhârin ghulâ bân. Bânnè ghun polana orèng jengok orèng sakè', otabâ tatemmo bân kanca ngolok salam. Dâri hal sè palèng kènè' tapangghi bân orèng laèn, ajhim, ghulâ bân panjhennengngan èajhârin adu'a. Adu'aaghi, adu'aaghi, dhâggi' mènta du'a malè bisa anu, èngghi berarti adu'aaghi kalabân arepan abâ' jhughân èdu'aaghi nèka. Olok salam kan jadi biasa padâ adu'aaghi nèka. Ajhim bhâi, "Sim." Alhamdulillah. Sè ngèdingngaghi, "Yarhamukallah." Sè asim kassa', adu'aaghi kèya, "Yahdikumullahu wa yuslihu balakum." Nah, ini kan luar biasa nih berarti Islam. Kenapa? Karena ghulâ bân panjhennengngan ta' onèng neng è lèsan pasèra du'ana sè bhâkal ètarèma panjhennengngan, ghulâ bân panjhennengngan. Lèsan pasèra du'ana ghulâ bân panjhennengngan, du'a sè bhâkal ètarèma moghâ Allah. Dhâddhi bâli, pas senneng mènta du'a, terutama ka rèng towana. Walaupun rèng towa serrèng, "Ta' osa pènta, Cong, ta' osa pènta, Na'." Rèng towa rè bilâ sè ta' du'aaghi rèng seppo. Kita pènta lebbi bhâghus katèmbhâng ta' mènta. Kok mè' kaloppaè ghâruwa. Nyaman manossa. Wa riwayataghi dâ' ka hadis Al-Khatib, Imam Al-Khatib, an Ummi Salamah, dâri Ummu Salamah radhiyallahu, moghâ-moghâ ridha Allah, bhâsarè Allah anha, dâ' ka Ummu Salamah. Qalat, adhâbu bhâsarè Ummu Salamah, dakhala, malebbet Rasulullah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abi Salamah, attas Abi Salamah. Wa qad syaqqa basaruhu fa awmadahu, wa qad syaqqa, bân ampon bengka' basaruhu, ponapa panèngalè Rasul. Fa awmada, maka notobhân, wa qad syaqqa, bân ampon bengka' basaruhu, ponapa panèngalè Nabi Salamah. Fauma maka notopèn pasèra Rasul hu dâ' ka basaruhu. Summa qala, maka kadhâbuwâ pasèra Rasul, "Innar ruha idza qubida." Nèka Abi Salamah menjelang sèdhâ nèka. Sèdhâ. "Innar ruha," songghuna ruh, "idza qubida," lamon ècabut ponapa ruh, "tabi'a," maka ngèrèng, maka noro' hu dâ' ka ruh, "al-basaru," ponapa? Mata, coba tuh ka attas. Mon èkala ka attas. Mancella' tuh ka bâbâ, mancella' tuh ka bâbâ. Kèrèng, alèrèng, kèrèng. Fadajja maka ghâridhu nasun pasèra orèng-orèng min ahlihi dâri keluarga Nabi Salamah. Faqala, maka adhâbu pasèra Nabi, "La tad'u ala anfusikum illa bi khairin," la tad'u, ajhâ' du'a sampèyan kakabbhi, ala anfusikum, attas abâ' dhibi' sampèyan kabbhi, illa bi khairin, angèng kalabân kabhâghusân. Fa innal malaikata, karna songghuna malaèkat, yu'amminuna, ka'dinto ngaminin, maca'aghi amin pasèra malaèkat, ala ma, attas bhârâng, taqulun, sè padâ ngoca'aghi, sè padâ maca bâ'na kakabbhi, sampèyan kakabbhi ngoca'aghi, sampèyan kakabbhi maca, sampèyan kakabbhi padâ. Mon ngadu'a kan maca. Tiba-tiba Abi Salamah mungkin anassa ka'dinto, sè anu napa socan ngèrèng errohna. Kan dhâbuna Nabi, erroh mon ècabut nèka mata nèka noro'. Dhâddhi bânnè kèng polana mandhâlâ ka attas, cabut ka attas, wujuh bâ' bânnè ngèjhât noro'. Jhâ' pas tandhâ'aghi, ghi. Misalnya bâdâ tandhâ-tandhâ nga' ghânèka, jhâ' kacaca. Ojhâ' mandhâlâ, wah, berarti jhubâ' bârâmpa matè, ampon. Ngèrèng erroh kassa. Nah, dhâddhi, dhâbuna Nabi, ya, mon adu'a, du'a sè bhâghus kabbhi. Kenapa polana? Karena malaikat nèka, anu, termasuk du'a, macem-macem du'a. Sènga' anu, ya, engko' mè' polana kèng ta' anu bi' Allah pas èpagagalla. Kassa' bisa dhâddhi du'a, ghi, sènga'. Mangkana dhâbuna Allah dalam hadis qudsi, "Ana inda dzanni abdi bi." Engko' rè apa can sè sangka kabulân, sangkana kabulân sèngko'. Summa qala, maka karè-karè adhâbu pasèra Nabi, "Allahumma ighfir li Abi Salamah, Allahumma, Allah, ighfir, moghâ-moghâ nyapora ajunan li Abi Salamah, dâ' ka Abu Salamah. Warfa' darajatahu, bân moghâ-moghâ ngangka' ajunan darajatahu, dâ' ka darajat Abi Salamah fil mahdiyyin, è kalangan orèng-orèng sè kèngèng pètodhu. Wahlufhu fi aqibihi fil wabirin, wahluban." Mon wa akhlif, wahlu bân aghântèya ajunan, bân aghâbây ghântè ajunan hu dâ' ka Abi Salamah fi aqibihi, è dâlem orèng-orèng sè ètinggal Abi Salamah, otabâ orèng-orèng è budina Abi Salamah. Fi aqibihi, è dâlem akibat Salamah, è dâlem budina Abi Salamah, fil wabirin, è dâlem orèng-orèng sè bisa, fil wabirin, orèng-orèng sè aghunjing, berarti è budina Abi Salamah. Wahlu bân moghâ-moghâ aghâbây ghântè ajunan hu dâ' ka Abi Salamah fi aqibihi, è budina Abi Salamah. Fil wabirin, è dâlem karangan orèng-orèng sè bâdâ è budina Abi Salamah, berarti na' potona. Waghfir lana wa lahu ya rabbal alamin, waghfir bân moghâ-moghâ nyapora ajunan lana kaangghuy abdhina sadhâjâ, wa lahu bân dâ' ka Abi Salamah ya rabbal alamin, hu Pangèran sadhâjâna alam. Wafsah lahu fi quburi, wafsah bân moghâ-moghâ malèghâ ajunan lahu kaangghuy Abi Salamah fi qabrihi, neng kobhurna Abi Salamah. Wa nawwir bân moghâ-moghâ nyonarna ajunan, matèra ajunan lahu dâ' ka Abi Salamah fihi, è dâlem qabrahu. Rawa, riwayataghi hu dâ' ka hadis Muslimun, pasèra Imam Muslim. Nèka berarti du'a kaangghuy ta'ziyah berarti, ya. Aghfir, Allahumma aghfir li Abi Salamah warfa' darajatahu fil mahdiyyin wahlufhu fi aqibihi fil wabirin waghfir lana wa lahu ya rabbal alamin wafsah lahu fi qabrihi wa nawwir lahu fihi. Mon apal. Rawa, riwayataghi hu dâ' ka hadis Muslimun, pasèra Imam Muslim. Bânnè ghun polana Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wassi' madkhalahu wa abdilhu daran. Li an adzkurallaha ta'ala, dhinèng kodhu adzikir, tèkko nyebbhut bhâdhân kaulâ Allah Ta'ala, dâ' ka Allah Ta'ala, ma'a qaumin, sareng sèttong kaum, ba'da sholatil fajri, dâ' salastarèna sholat fajar, ila tulu'i syamsi, sampè' dâ' ka mettona arè, ahabbu, ka'dinto langkong èkasennengngè, ilayya, dâri, dâ' ka sèngko', dâ' ka bhâdhân kaulâ. Dhâddhi, li an adzkura ka'dissa jumlah min an wa ma ba'daha fi mahalli raf'in mubtada. Li an adzkura, dhinèng kodhu nyebbhut Allah, bhâdhân kaulâ Allah Ta'ala, dâ' ka Allah Ta'ala, ma'a qaumin, sareng sèttong kaum, ba'da sholatil fajri, salastarèna sholat fajar, ila tulu'i syamsi, kantos dâ' ka mettona matahari, ahabbu, ka'dinto langkong èkasennengngè, ilayya, dâ' ka bhâdhân kaulâ, minad dunya, dâri dhunnya, wa ma, bân bhârâng, fiha, sè bâdâ è dhunnya. Wa li an adzkura, bân dhinèng kodhu nyebbhut Allah Ta'ala, dâ' ka Allah, ma'a qaumin, sareng sèttong kaum, ba'da sholatil asri, salastarèna sholat asar, ila an taghiba, sampè' kodhu compet, asy-syamsu, ponapa matahari, ahabbu, ka'dinto langkong èkasennengngè, ilayya, dâ' ka bhâdhân kaulâ, minad dunya, dâri alam dhunnya, wa ma, bân bhârâng, fiha, sè bâdâ neng è dhunnya. Dhâddhi, berarti mangkana sunnah. Akhèr dzikir nèka berarti selestarèn sholat fajar. Berarti ma'a qaumin nèka berarti kodhu dzikir jahar, ta' mungkin mon dzikir sir nèka. Mangkana neng Nahdlatul Ulama dzikir jahar boleh. Neng kalangan di luar Nahdlatul Ulama bid'ahkan. Nèka ghi, berarti nèka dari sahabat Anas nèng hadis. Berarti adzikir ma'a, dhâbuna Nabi, akhèr dzikir, dan kaulâ akhèr dzikir dâ' ka Allah sareng kaum selestarèn sholat subuh sampè' dâ' ka mettona matahari, lebbi kasennengngen dâ' ka dan kaulâ dâri dhunnya bân essèna. Berarti adzikir jahar, dzikir bersama, astagfirullahaladzim, astagfirullah. Mon sir ta' kèra, ten. Padâna bân tarawih, tarawih nèka ma' kodhu 20 raka'at. Ternyata sè masyhur nèka ghi' 20 raka'at. Bahkan bâdâ analisa anyar nèka dâri Doktor Ali Jum'ah, salah satu mufti Mesir nèka. Tarawih nèka jamak dâri tarwihatun. Tarwihatun nèka wazan taf'ilatun. Taf'ilatun nèka masdar marrah. Istirahat sakalèyan. Mon tarawih jamaknya tello', aqallul jam'i palèng sakonè' jamak tello'. Dhâddhi mon istirahat nèka berarti kan biyasana mon neng kètab salastarèn pa' raka'at. Istirahat sakalèyan. Salastarèn pa' raka'at polè, istirahat polè. Kan berarti bâllu' pon. Berarti mon ghun istirahat du kalè, berarti ngala' bâllung raka'at, berarti ghun istirahat du kalè, bânnè tarawih. Tarwihatain. Mon tarawih berarti istirahat sampè' tello' kalè. Sampè' kalèma kalè berarti 20 raka'at. Ya, ghânèka analisa. Sè Ali Jum'ah. Nah, nèka dhâddhi adzikir bil jahr. Adzikir bil jahr salastarèn sholat asar sampè' metton matahari. Lebbi kasennengngen bi' Ghustè Nabi. Li'anna qu'dati nèng kodhu toju' alèngghi bhâdhân kaulâ ma'a qaumin sareng sèttong kaum yadzkuruna sè padâ nyebbhut pasèra Allah, pasèra kaum Allah Ta'ala, dâ' ka Allah Ta'ala. Min sholatil ghadati, dâri sholat subuh, hatta tatlu'a, saèngghâna metto asy-syamsu, ponapa matahari, ahabbu, ka'dinto langkong èsennengngin, ilayya, dâ' ka bhâdhân kaulâ, min an a'tiqa arba'atan, min an a'tiqa, dâ' kodhu amardhika'aghi bhâdhân kaulâ, arba'atan, dâ' ka sèttong orèng, min waladi Ismail, dâri toronna, dâri na' potona Nabi Ismail. Ini budak maksudnya. Na' budak, dâ' budak. Tiap bhâjâng akhèr dzikir bân kaum, areng-bhâreng dzikir bil jamaah nèka dâri sholat subuh sampè' mettona arè, nèka lebbi bhâghus, lebbi kasennengngen bi' dhân kaulâ, dhâbu Nabi, dâri amardhika'aghi budak. Wa li'anna qu'da bân dhinèng kodhu alèngghi bhâdhân kaulâ ma'a qaumin sareng sèttong kaum yadzkuruna sè padâ adzikir pasèra kaum Allah, dâ' ka Allah ma'a sholatil, min sholatil asri, dâri sholat asar ila an taghruba. Ila an taghruba, sampè' dâ' ka, ila kantos kodhu compet asy-syamsu, ponapa matahari, ahabbu, ka'dinto langkong kasennengngen ilayya, dâ' ka bhâdhân kaulâ, min an a'tiqa, dâ' kodhu amardhika'aghi bhâdhân kaulâ, arba'atan, dâ' ka sèttong empa' orèng dâri potona Ismail. An Anasin. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, astaghfiruka wa atubu ilaik. Asyhadu an la ilaha illallah. ربنا تقبل منا بسر أسرار الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نستعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.